dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, weekend, Viva Senyor Santo Cristo. Pasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo. Biyernes ngunyan, 25 kan Hulyo 2025. Ang pagrespeto bigiraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia, kasabay dyan ang paggalaom na igwana po nin marhay na resulta. Sumaghapon tang pagpagal, trabaho, diskarte, hinguha, asin iba pa. Sa paagian kan padagos niya tong panarig sa satong mahal na kagurangnan, Senyor Santo Cristo, mahal na Hesus Kristong kagurangnan. Pasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo. Igo bagang dyan sa Kwasay Paris, sa Dapdap, barangay Dapdap kan Legazpi. Oto na. And siyempre sa Sitio Santo Cristo man dyan sa barangay San Roque kan Daraga. Ano lamang tabi ang pinagsisiribot-sibutan, dai pabagangon niya nin trabaho kamo ha? Nako, tulong, 5 aldaw June yung gobyerno, mayoriya sa gobyerno, bakasyon 5 sarong simana. Nagpoon Miyerkules, Huwebes, sagkod ngunyan, saaga pa, sagkod Domingo. Pwera kitang mga nasa pribado, ade. Yan. No lamang ang pinagsisiribot-sibutan, sana po igwanin na kuaman lamang kita na nakadiskubreng may Bicol Target man pala ngayon na pwedeng pagdangog-dangugon. Kung mamuyahan man tabi nindo, dakul bagang paraan tabi kasubago. Igwa man siguro na mamumuya, tabakasyon ngunyan, daing trabaho, yaon sinda sa harong. Ihatag taman ang imbitasyon na mag-iriba-iba kita sundo 5 p.m. May mga istorya kita sa luwas. And siyempre, lokal, national, international. Katabang ta dyan, ready na si Pading Al sa Mega Force. Siyempre sa panginutay ni Pading Jimmy, Chief Reporter. Pading Al Armario, Pading Jomar Bien, si Joshua, Karen, and Angel, Manibela, Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan si Juna Police. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron, asin si Jen Matthew Balyaran and Nicole Ann Gloriani. Sabay pa dyan Jimos Barrios sa pagsumada po kan istorya, lokal, national, international, nagkakadarangog, news breaks and major newscast nababasa DCGB News Online. An gabus niyan, an nagsuperbisar, News Director Mardila. Yaon man dyan sa IT, tamay broadcast kita internet worldwide netwide, Jerome Nico Martinez. Ako man po, si Pio Fernandez. Sana hindi po kami ang nag-iisa dito. Dakul man sana po ang nag-arantabay man, ha? Good afternoon. May istorya tulos kita sa luwas. Pag-araw ka na may istorya, automatic dapat day pagparahaluyon. May report kita. DZGB On the Spot Report.
I-ready tang linya ni kumpadring Al. Al Armario on the spot report. Pading Al, marahay na hapon. What's happening? Salamat pati magayon na hapon tangon yan. Mainit-init na. Bigahidali na kan DPWH na mariprap asin pinahiwas, pinararom ining salog digdi sa barangay Taysan na minakonektar hali dyan sa may bulod na parte kan barangay Istansa, pababa digdi sa may ibaba kan Sipak 4 pasiring sa sentro, balda sa sitio Malangka, diretso ini dyan sa barangay 15, 18, 19, 20, diretso sa Dapdap Coastal Area. Parti pa ini pade kan preparasyon na pigigibong niyan kan DPWH sa mga makukusog na pag-uran na piglalauman magpoon talaga ngunya na bulan na Hulyo como habagat na ang panahon sagkod sa mga masunod pang bulan. Ang lugar na ini nagkakaproblema talaga dati dahil minaapaw ang tubig baha hali sa may itaas na parte sa may Istansa and then minabalda digdi sa may makabasa na lugar kan barangay Taysan asin kumisa minaapaw sa salog na salit kaya diretso sa Tahaw kan Tinampo na minaperwisyo ini sa mga motorista kan mga enot na aldaw. Alagan ko niyan, pigresolbira na ini paluway-luway kan DPWH. Pinadrakula na sa salog, pinairarom. Asin ko niyan, padagos na ining pigre-prap. Siringman na ginibo ka ini, digdi sa may parting saudan. Kana Taysan na dati, pigbabaha naman ini. Alagad ko niyan, pinariglar naman iyan kan DPWH pinadarakula ang line kanal kaya buwelo na ang tubig pasiring sa salog kaya maski makusog sa pag-uran ariglado na so sitwasyon parte sa naman ini sa mga proyektong ongoing onyan kan DPWH Region 5 in koordinasyon man sa DPWH Tudi na naapresyar kan mga yaon digdi sa barangay. Aram mo kumpadring Al, ayan na mga proyekto sunan talagang pinagahinguhan iyan nag-originate digdi sa 2nd district lalo na diyan sa opisina ni Engineer Bong na Azotea ni DE. It has been studied na carefully tanganing ma-improve baga ining mga flood mitigation projects digdi sa 2nd district. O mala mo yan, may maray ng epekto baga kumpadring Al. Yes, totoo yan. Dabi, apresyado yan. Kan motorista, lalo na dati talaga, pag-araw gaya namin na kusuganuran, pero wisyoning area ini. Yes. Kaya maski sabing bulod, pero nagka-problema man kami minsan digdi. Kayo na nga na iyan, dahil sa pag-apaw sa salog, binaagi sa kabasan, iribabaw sa kanal. Iyo. Siyempre, natural, binaagi sa Tinampo. Pero ngunyan, at least, ngunyan na-appreciate yan kanong motorista. Kasi ako, personal, talagang na bibinipisyan kaya dati-dati, sakripisyo kami sa mga lugar na ini. Ngunyan, at least yaon ang aktibong pagiro kan mga taga DPWH. Roger! Yan pa din informasyon live digdi sa Southern Part kan Legazpi. Al Armario, DCGB. Salamat kumpadring Al! Vat adan, vat adan, vat adan, vat adan. DCGB Megaforce Patrol Report. Yan, we give a credit and kudos to where it is due. Tabi, yan. Engineer Bong Azotea and the men and the women kan DPWH 2nd District Engineering and the men and women man kang DPWH Region 5. For a job well done. Aram nindo ang work ethic ka ini ni DE Bong Azotea is on hand kumbaga. Hands on bakong onad hands on dapat pagparahalo yun plus itong pagsubay-bay na talagang
the project will serve the purpose. Pag sinabing the project will serve the purpose, dapat ang proyekto mahaman susugduman sa katuyuhan. Ano itong katuyuhan? Mamitigar ang mga pigbabahang lugar so efekto kan pigbabahang mga lugar so efekto mamitigar. Pa example na ping nag-report ni Kumpadreng Al, and we say it will serve the purpose, dapat ang pagkagibo susugduman sa plano tanganing supurpos maserbihan. Mautob bakong ampaw and tama ang sistema kan pagtrabaho. So kudos kay DE Bong Azotea and dyan sa DPWH Region 5. Yan ang dapat na mentality kan mga nasa gobyerno tanganing ilinga. The result is naapresar kan tao, naapresar kan komunidad ang trabaho. Anday ta naapresar ining gibog-gibong ini ni Baste na Duterte. Anong latest tabi John? Uto na nagdulag na da sa pamilya pasiring sa Singapore. Mantang si kunyan si Chief PNP General Nicolas Torre III, pait-pait na ensayo, plus pigbubugtak na, serious yan June, bako ining karaw-karaw, nagse-set up na dumaning boxing ring sa Rizal Memorial Stadium. Araw kang kaseryoso. Ako June sa sabi tanangan ipauro utro sa programa either sa Bicol Target o sa Tingog kan Banwaan. Sabi ko, to a greater degree, duman sa style kan governance ni Presidente Digong na-apresar kong maray. But it is different. Ining kay Baste, kay OIC Mayor Baste, buda kay Vice Presidente Sara Duterte, bako ako diyon na ako ang apresyado. Sa totoo lang, ang pag-una paano ninda, da ining mapatol sa inda na ang pag-una ninda, ang audience ninda is kwan sana so Davao sana, na duman sa Davao talagang pigtatakutan sila, tadaing nagpapatol duman sa inda because iyon na dinakulaan na kan susyudad ang grip kan mga Duterte sa Davao na pinuuna ni Digong. Sa totoo lang itong suki Digong na inimponer so disiplina magayonon ito, but ini nang sumayhalo ng kahambugan ining suki Baste, iba na June bako. You can just imagine, apudon mong unggoy so Chief PNP and agatan mong suntukan. If you don't respect the person, respect the office which he represents. Diba June? Ang paguna niya, Davao sa na itong piga tataram niya, itong supag-post niya sa Facebook na piga agyat ng suntukan si Chief PNP. Daing mapatol, pinatulan baga siya June. Pero hilingon mo if we will dig deeper, the way kan pag-agyat ni Baste na Duterte sa sanggano na style, sa brusko. Bako? Sa brusko. Nag-agyat ka? Sabi, ito bagang sudayin ko mag-agyat ka, apo doon pang unggoy, suntukan tayo. Does it befit sa sarong alkalde? Ang araw ka na pagkuhan mo? Empleyado ka kan gobyerno. Ang piglag-agyat mo, kapwa mo empleyado kan gobyerno. Chief PNP at that. It doesn't befit sa demeanor nin sarong alkalde. Bako, agyaton mong suruntukan for no reason at all. Basta na sa nabaga ito yung nagbuto Okay. Sa sanggano and bruskong style. And sa ibong nalado, suki Chief PNP, anong style? Edukado. Sige nga ya. Although, on a personal basis, gari gusto man na i-preservar man, i-portray man ni Chief PNP, so pagkalalaki niya, dahil mga pwedeng pagbasang-basangon, bako yun, lalaki siya O di, ano ang gibo man ni Chief PNP? Call. But in a different contrast, duman sa sistema kan pag-agyat ni Baste na Duterte, ning suruntukan, ang sabi ni Chief PNP, sige, call ako. Mas maray ngani ngayon nagibuhon taan na charity bout, kumbaga. Charity bout, may manginabang. So mga ticket sales gayod, may manginabang. Itao ta duman sa mga kunyan, sa mga biktima kan Bagyo Asin Baha. Which is not bako man na kondisyon baga John. Hilingon mo, antara mo ni kunyan,
ni Chief PNP arog ka ini. Kasubago na unang bitan tanan sa tingog kan banwaan. Utrohon ta. Antara mo ni Chief PNP, sige call ako. And mas maray nga yang gibuhon ta na charity bout. Dahil niya tinaram na kondisyon so charity aspect bago siya malaban. Bako John? Dahil mas siya nagtaram, ay dahil ako malaban. Sabi baga ni General Torre, dahil siya nagtaram na sige, malaban ako pero gibuntang charity. Dahil baga, ang tinaram ni Torre, ni General Torre is call and mas magayon nga ni ngayon, nagibuhon tayo na charity fight. Bako, dahil siya nagtaram na unian kondisyon, tanganing lumaban ako, gibuhon tang charity fight. Iba baga John bako? Iba. Dahil ning pinag-set forth na kondisyon si General Torre. Pero sa interpretasyon ni Baste na Duterte, nag-imponer daaning kondisyon. Bako? Remember, antara mo ni Chief PNP, malinawon duman sa nahiling ta mga bareta, call ako and mas magayon nga ni ngayaan, gibuhon tang charity fight. Never siya nagtaram na, sige, malaban lang ako sa kondisyon na gibuhon tang charity fight. Nakaw mo John? Iba bagang diferensya. Diretso ang laban, sabi ni General Torre. Mala, pigwipi para na nga ni Subaksing Ring. O yan na sa Rizal Memorial Stadium. Duman sa Manila. Ngunyan, ang latest is, uto na daa sa Singapore kaiba sa pamilya. O, anong ngawa-ngawa naman ni Baste na Duterte? Naglisngi na naman. Siya so naggibunin kondisyon. Kondisyon na imposible. Kondisyon bagang dayman malaban. Ano itong kondisyon na imposible? Malaban ngaya ko sa imo. Inihatandaan nindo ang pagkataram niya, iniyan talagang igwang kondisyon. Malaban ngaya ko sa imo, provided yan na magpa-hair follicle test ang mga empleyado sa gobyerno nasyonal. Which aram niyang imposible. Taan piga-target niya na naman kay ito, o tronta naman so tinaram ta kasubag sa tingog kan banwaan, si Presidente Bongbong Marcos. Tapig ako sa ran baginindang adik, bako, kan pamilya Duterte. Aram niya na imposibleng magtugot yan ng mga nasa gobyerno nasyonal na magpa-hair follicle test because it is provided for by law ang right to privacy kan sarong persona. Elected o bako. Not unless na iguan ng court order and iguan ng reasonable grounds na talagang dapat magpa-hair follicle test ka. Tadyan sa hair follicle test, ang resulta kaan yun, almost 100% talagang dakop ka dyan kung nagsyabu ka, kung nagdroga ka, nag-cocaine, nag-meth ka o nag-gabos. Dakop ka dyan tabi sa hair follicle test. Oh. Aram niyang imposible yan, kaya di siya malaban yun bako. Kung talagang totoo siya sa duman sa mga pig para upload yan sa Facebook sa YouTube na suntukan, pag call ni kunyan ni Chief PNP, call man siya dapat. Naku, sus Maria Josep naman. Ay, sige, may flash report kita muna. Sa Rupang Bareta sa Lado Nasyonal. Diyan kita sa Newsroom. DZGB Flash Report! Magdangog kamo ta may relasyon ini sa impeachment case na pinaghahampangon niyan ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa Flash Report, detalye, nasa linya si Jen. Jen, marhay na hapon, what's happening? Marina pagkahapon, Sir Pio, marina hapon sa gabos sa mga paraantabay, idineklarar kang Korte Suprema na unconstitutional o pagbalgar sa konstitusyon ang Articles of Impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte, sigun iyan sa anunsyo ni Court Spokesperson Attorney Camille Ting. Ini dahil sa pagbalgar ang kaso sa 1-year bar rule, asin dapat pigasabi di Sir Pio na nakasunod o pigusunod ang due process sa gabos na proseso kang impeachment. Ang desisyon may kinaraman sa petisyon na ipiglatag ni Duterte asin kan sa iyang abogado para ipawarang bisa ang impeachment proceedings. 4 na reklamo ang isilangat laban kay Duterte dahil sa bigasabing salang paggamit kang confidential funds. Ang ika-4 na reklamo na sinuportaran ini kang
over 1/3 Sir Pio kan mga kongresista asin naipasar na po ini sa Senado bago pa magdesisyon ang Korte Suprema ngunya na pagkahapon pa sana. Mhm. So yan ang mainit-init pang bareta hali sa Korte Suprema, deklarado na unconstitutional ining pang-apat na impeachment case na isinangat na nga ni sa Senado, na ibunilta man kan Senado sa Kongreso ta may mga kung ano-ano pang pipa obserbara na procedure. Yes, Sir Pio, tama ka po dyan. Di ano na, unconstitutional na di dain matindi ano. Nako. Kung baga paano sa konstitusyon dapat kada taon saro sa ng beses ma-file ning impeachment complaint kontra sa mga impeachable officers. Yes po, opo. Ngunyan, igwanan nin tulo baga na mga nagka-irenot na ipinag-file na bako nga ni ito prominente sa publiko dahil masyadong nadiskutir. Bako? Yes, tama po, Sir Pio. Ining ikaapat, so prominente, iyon na yan so sa sarong taon, apat ang na-file. Kaya yan, ipinagwang kang konstitusyon akan Supreme Court. Opo, pagbalgar tuloy Sir Pio ang desisyon kang Korte Suprema kaya pigasabi na di pa ini Sir Pio ngunyan kung kaya ipigdeklarar ngunyan na pagkahapon na pagbalgar sa konstitusyon. And actually nagkaigwang ngunyan na pagkahapon ning press conference ang Korte Suprema and kakatapos lang Sir Pio. Nako, patay tayo dyan. Yes, opo. Sa ngunyan pinagahalat pa Sir Pio ang magiging reaction kay ni kang Vice Presidente na si Sara Duterte asin sa ngunyan di ipa iniman tag iniman ang pigahalat digdi sa DZGB News Base. Roger, sige. Okay, so yan po ang bareta. Hali digdi ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Thank you so much, Jen, sa Flash Report. DZGB Flash Report! Sa lado nasyonal, yan po, first third man sa radyo, digdi sa DZGB, tabi at least digdi sa Legazpi, sa mga radyo man digdi, ipinagdeklarar po na unconstitutional ining impeachment complaint na pinagsaangat kontra kay Vice Presidente Sara Duterte sa nagkaduwang rason. Primero, binalgar itong pinag-apod na pigi-imponer, I should say, pigi-imponer na dapat sa laong ning sarong taon, sarong bes ka sana mag-file ning impeachment complaint kontra sa mga impeachable officers. Presidente, Vice Presidente, and dahil ko na naramdaman sa iba pa. Basta nagkapira yan. So ini nangyari, igwa paano ba ganing tulo pang mga impeachment complaint na inot nang ipinag-file, tapos ikaapat ini so naging prominente. Sa laog kan taon na initabi June. O kaya yun so nangyari. Ikadua, dining due process. Dining due process. Nabasa takaan na artikulo, halik duman sa ipinagsaangat man na complaint sa Korte Suprema kan lado kan mga Duterte is daisinda na taawanin pagkakataon duman sa parang committee hearing dai pinagdangog sa indang lado kan itong sunag didiskutir na manungod sa impeachment. Bakong manungod duman sa pag-imbestigar kan confidential fund kundi manungod na sa impeachment yan. Ayan po ang nangyari. Dai na sunod so due process and nabalgar so one impeachment complaint per year na ipinag-imponer kan sa tuyang konstitusyon. So yan po tabi ha. Mainit-init pang bareta, patay tayo dyan. TY, so bilyones na intelligence fund tabi. And ayan, nako. Ugmahon man kayo ni si Baste. Tabi, yan. Di, sige. Anong abiso mo tabi, June? Kumpadreng Jomar, budat Chief Kumpadreng Jimmy, sensya na at inabot kay kita kan kunyan, kan oras nin pag-acknowledge, then kamuan masunod. Oras Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Aber daw Jude, line check muna tayo. Okay ba yung linya kan sa tuyang tropa dyan sa luwas? DZGB On the Spot Report. Aramon ta si Pading Jomar mo na. Pading Jomar, marahay na hapon. Thanks for waiting. Go ahead na tabi. Salamat Pading Pio. Marahay na hapon Pading Pio. So duman sa pag-deklarar kan Supreme Court na unconstitutional, so ikaapat na impeachment case. Oho. Dapat pala ito February 6, 2026 ang pag-file. Next year. Dahil duman sa 1-year rule. 1-year ban. Oho. Kaya kasugpon duman Pading Pio, sinabi kan Supreme Court na pwede girari itong i-file na fourth impeachment complaint mapalihis kisarong taon. Halat-halaton sana. Halat-halaton. Madali na ba? Pading Pio, nag-aktuar na bilang alkalde si Mayor Volante. What happened? Sige. Ini matapos na kasud mo pala nagkonsulta na siya sa MLGOO. Aha. So Municipal Local Government Operations Officer. Manungod sa sitwasyon na tapos na so preventive suspension sa saya. Paano kanta ding opisina? Oho. Ang sabi, dahil palanda kay pong turnover. Aha. Ang kay pong lang gibuhon ni Mayor, paisiyon lang sa mga opisina na siya na nagbabalik. Manotisya lang bilang siya. alkalde.
Pag panotisya niya sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, sa mga yaon na mga opisina, mga department heads, paisiyon lang nga na yan na nag-aasumir na girari siya dahil tapos na suspension, pati sa korte, paisiyon, suratan niya, na maasumir na siya, iyon na nga ito. Dahil nakaipuan ng mga turnover na yan. Kaya kasubagong aga pa rin Pio, tuminukaw na. Nalukusan na. Literal. Luminaog sa iyang opisina si Mayor Sinon Volante. Correct. Tuminukaw na ng gad. Tinukaw. Sa tukawan niyang dati. So, although na yung opisina, sinabi kang alkalde sa pagkikipagkaulikan di si GB News Kasabago na pinabuksan niya sa opisina dangan nag-meeting sinda buda sa mga key person sa sayang administrasyon para pagorolayan ining mga masududulak ng nagigibon inda sa sitwasyon na pinagahampang at inagihan sa nakalista nagkapirang aldaw dahilan kan mga maraot na panahon. Sinabi kan alkalde na maski na nga ni suspendido siya dahil mangyari siya nagtutunong sa pagreparo kang banwaan dahil ta bilang antisipasyon ini sa pagbalik niya managad na kasuudma sa pagiging alkalde. Sa iyong tinawanin doon na magiging busy siya sa mga masunodal daw sa kadakulang kan mga dapat niyang gibuhon na daiman na pinirit na aktuaran kan nag-acting mayor na si Vice Mayor si Bolaños sa rason na ang mas nakakaisikan mga yaon dyan na mga nakapindyenteng mga trabaho, iyon mismong alkalde asin bako so acting mayor kung kaya hinalatalat na magtukaw ginari ini si Mayor Sin Volante para ipagpadagos itong sa mga pindyenteng trabaho. Yan. So, Si Vice Mayor nasa Purukan din. Sa Jose Bolaños. Si Vice Mayor Bolaños nag-asumir naman. Next week makakasakat na siya duman. Duman sa pitutukawan kan Vice Mayor, kan presiding officer ang pagsisyon. Makakatukaw na ng gadyaduman. So, pagkagana niya baga na may siya nakatukaw duman. Nagtukaw baga si Tawad nung ampig. Tapos siya, acting mayor. Pinagkandidatuhan niya, ang pinagkandidatuhan niya vice mayor, pero ang tinukawan niya mayor. Iyo baga. Next week, matukaw na siya dumaan, makakaputan niya na sumaso. Sumaso. Tanayin niya pa nakaputan na itong maso. So, ibabalbal niya. So, ibadol baga dyan. Boborondo ka mga maribuong ka mo. Ay, ano pala, order. Dadabal-dabalo na ito ni Vice Mayor. So, tingnan na man pa rin Pio na sa Lunes magiging ng normal ang sitwasyon kan panggugobyerno sa banwaan kan malilipot. Como alkalde na si Sinon na Volante, buda si Vice Alkalde Bolaños. Opo. Okay. So, yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. DCGB On the Spot Report. Ay, it all ends well. Diyan sa malilipot. Nag-asumir na si Mayor Volante. And sa wakas, maasumir naman pagka-vice alkalde si Vice Bolaños. Consuelo istorya dyan. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy, marahay na hapon mantabi. Please go ahead now. Yes, marahay na hapon pade. Salamat sa Diyos. May nito na. Kaya nagkipagsakiuran mo niyan. Mientras tanto tabi pade sa mga dagdag manyatong bareta si Vice Mayor Ding Baldo kan Kamalik. Solamenting naglalataw ang pangaran para magsalida kay Vice Mayor's League President Digdis Albay dating Vice Mayor Mark Rigor Saison kan Libon ngunyan alkalde na kana sabing banwaan natural an
interim president mo niyan, so vice president niya na si Vice Mayor Ding Baldocan Kamalig. Yan. So niyan, napag-araman niya to na bilang interim president siya na pa-eleksyon. Yan is scheduled sa Hulyo 30. And siya, nag-aansyas na yun magdalagan sa kargong Vice Mayor's League sa Albay. Yan, si Vice Mayor na, Ding Baldo. Ding na Baldo, tugang ni Mayor Kaloy. Yan, kung dainin maglataw, kandidatong posisyon na presidente, posibleng post. Si Vice Mayor Baldo. Okay. Yan, ang padagos pa niya itong pinagtutunog-tunugan kung igwanin maglataw na kandidato. Ni second district pagan Kamalig. Roger. Third district wala man kitang natutunugan tabi pa day. Day pa ni naglalataw dyan. Solamente ito bagang su grupo man nara sa iba man na grupo sa councilor so kiko niyang ki Pati councilor. PCL ito. PCL yan. Pero ding sa Vice Mayor's League, solamente si Vice Ding na Baldo. Yung naglipot naman pati sa mga kapwa niya BC Alcalde. And nakahuron man niya to kay ni kanakaaging alaw si Mayor Mark Rigor Saison, former Vice President sa Mayor's League. Si Gonzaya na si Vice Mayor Ding Baldo na mapa-eleksyon. And once na nakatapos na kan-eleksyon, kung siya mananggad ang maging presidente, maapareser siya and so mga report, ito turn over niya sa matukaw na Vice Mayor's League na bago president. Yan. Okay. Naglibot man agad. Nakaabot na duman kay kung tamang pagrumnum ko pati kay Vice Mayor Glenda nagpasyar naman na duman si Mayor. First district wala man naglalataw, third district dahil man naglalataw. Lamente siya sana, lamente. Okay, sige. Oo. Ang tabi pa day, mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB. Salamat Chief Jimmy kumpadre. Evat adan DCGB Megaforce Patrol Report. Yes, diretso kita kan mga istorya. Joshua Bino on the spot report. Joshua, what's happening? Good afternoon. Yes, good afternoon, Tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, pag nag-uuran sa luwas, nag-uuran man maski sa laog, kan opisina, kan commission ng eleksyon o kaya COMELEC sa Daraga Albay. Nirak man ni Andy. Iyan Sir Pio ang mayor na rason kung nagkusugbot naman si COMELEC Daraga Election Officer Sir Andy Toledo na magdulok asin magpatabang sa mga local officials kan Daraga Albay na matawan man sindanin bagong opisina o kung dahil mapangyari at least ma-rehabilitate Tabi Sir Pio sa pagsabi na lataw ng maray ang pagkaluma kay ni. Yes. Dahilan nagataragdo naman na minsan ang tubig oran. Buda talagang sa ditman Tabi Sir Pio, ang opisina kan COMELEC Daraga Albay, na human nga ni na ang naging rason para mag-request sa lokal na gobyerno na magkikigamit sinda kan Daraga Covered Court pag-abot kan voters registration sa Agosto 1 sundo sa Agosto 10. Na istorya ni Sir Andy Toledo sa mga local officials kan Daraga Albay na ngaya sa Legazpi. May bago na bagay Sir P yung opisina sa COMELEC Legazpi, hali sa Laogan City Hall, pasiring duman sa bagong opisina sa People's Park sa Barangay Puro. Magayunon. Sa Daraga ngaya, baka naman. Kahirap man talaga kan opisina. So, antigo paan. Sa second floor kan RH building. Kaya so antigo pa. Talagang sabi ni Sir Andy, kung mabisita ngayon ang opisina may reparong nagde-deteriorate na. Kaya baka naman talaga. Ngaya, pag-arog kaya kayo ni nag-uuran sa luwas, nag-uuran man niya kami sa laog. Kaya kung bagyo sa luwas, sa laog, bagyo man. Pwede kayo man ang
mangyari. Pag nag-uran, minakaraputi sindabulo, nagpapayong. Ang pinakadelikado, Sir Pio, so mga computer set, tangon yan baga, ang mga opisina, puro na mga di computer. Iyo. Kaya nagkusugbuot naman ini, siyempre, na magagad ni na tabang sa mga local officials para mapakarahay ang sendama na opisina. Yeah. So, bago Sir Pio, naaga, nadahong ko nag-oristoryahan man, si Mayor Vic Perete asin ang sayang municipal engineer, si Engineer Fiel Montaliana. Nangaya, reparado ngaya Fiel, kung sa'y mananggad mapupwede. Kaya, ini ang pigihiling-hiling man Sir Pio ka na lokal na gobyerno, talagang susugman sa pagkakapresentar ni Sir Andy Toledo, medyo luma na ang building kan Comelec talaga, as in medyo nadipisilan man sinda, lalo na kung tag-uran. Iyo, duman sana sinda nakiokupar ba kan guide sa itaas ka na Rechio? Haloy na ang panahon. Haloy naman ang kaya. Buburulos naman ang uran. Tabi Sir Pio, nadagdag niya itong istorya, halis sa Daragalbay. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Joshua Bino on the spot report. O di maray na hapon dyan tabi kay Sir Tony Reyes dyan sa Kapitolyo Provincial. Yan. Dahil ko na ito basahon na text mo Sir Tony, tatibaad may madagit sa ko. Sir Tony ha. Dahil ko na babasahon ito. Yan. Pading Noel na Manalo, Diyos marahay na hapon man tabi. And the very latest naman po sa Lado Nacional, nag-imponer na si Presidente Bongbong Marcos na dainin mga red carpet ceremonies sa gigibuhon ko niya na SONA por dahil kan sitwasyon ta na gulpian na biktima kan baha buda bagyo. Yan, daing mga kwan. So tama sana na siyempre may red carpet man na kunyan. So na seremonyas pero bako nang so pomp na pinag-apod in deference por delicadeza. Yan. Dainin mga red carpet, yan. Pati naman so kunyan, so lower house mismo, so Congress, nag-imponer man kaya na dain natabi kunyan, mga red carpet na yan. Kaya yan po. Ta sa Lunes na baga, petsa 28, ang SONA, tabi. Now, saro patabing kunyan istorya sa internasyonal ini pinagsubaybenta ining bakbaka na kan Thailand buda Cambodia kaswapo na i-flasta naman iyan sa programa tar sa ito sa tingog kan banoan ba yun o Bicol target man basta kaswapo niya to the other day na binalyuhan na ning racket sa linderos kan Thailand buda Cambodia ta igon yung pigiiwalan paano yan long disputed territory ini pigapod na Emerald Triangle yata yun. Haloy nang pinagkukunyan iyan aagawan kan Thailand buda Cambodia. Sagkod na so Cambodia sinakyada itong suyaon duman sa Emerald Triangle na mga kunyan edipisyos may nagkagaradan sibilyan hospital sinakyada kaya buminalos yun so Thailand. Nagbabalusan na talagang gira na Thailand and Cambodia. Yaw na indidigdi sa Asya ha, hihilingon tayo ni. Pagkatapos sa giyera duman sa Iran, buda Israel, buda so pag-intra kang US, and then so giyera pang dordiretso ngunyan sa Ukraine, buda Russia, tapos so Palestino, buda so Israel, ini naman Cambodia and Thailand. Nagbabakbakan ngunyan. Kaya inatake pa kan Cambodia so kunyan so sa indang teritoryo buda so mga ospital duman sa Emerald Triangle. Ikaduang aldaw na masubra sa sarong dosena ng nagadan and sangga 2,000 na mga sibilyan ay pinag-ibakwar. Halo yun na ayan na pinag-iwalan nindang teritoryo na
pinaglinyahan, kinuritan pa ka ito kang nasyon kang Fransya. Ay. So nagbakbakan ko na so baradilan kan suminakyada ning puwersa su Cambodia duman sa teritoryo kan Thailand. Bakbakan alas 4:30 maagawon kasuhapon. Then may nagkakuron, may nagkagaradan. Kaya diretsoan bakbakan mo yan tabi ha. Uy na nagprosesyon. Bako ng prosesyon ang kundi talagang combat na yun. Gera na. Thailand and Cambodia. Pinagsusubaybantayan internationally tabi. Ano? O di paano John? Pwede na kita tabi. Okay, may go signal na si John. Hilingon tadigdi. Yan na. Sa pangarang giraray kambilog na puwersa ang news team and Mega Force Patrol, Master Control sa technical, and then sa newsroom. Kami po naglalaong na natawan minanaman kamuning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa paagikan informasyon kalinga na siniba pa sa programa man na Bicol Target. Viva Senyor Santo Cristo! Salamat, marahay na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, Ansendong Kadamay. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen